Zulflawan Mahbassiswen, Akudwun, Lisa, Asegui, en direct, c'est Tedder TV. Aujourd'hui, tout comme vous, je suis dans l'attente de notre artiste préféré, notre auteur, notre compositeur, notre poète et surtout notre monument de la chanson Kabyle Amazigh. J'ai nommé Da Lounis Aitmenglet. Amkat Walim, Arthfiriw, Adtsawdan Lakbayl Nar, Nfrahsisun, Tanmirt Noun Midou Samasagi, Atshadar Mith Magra. دالونيس ايت منجلاد ازول فلوان مساء الخير شفتي لي مساكي لا راه سافا تري بيان قلع نوسا دانزر نوتر مونيمون دو لا شونسون كابيل نوسا دانزر بوش لا نوسا دانزر منجلاد كي يعني سي ما دوزيام فوا دونك جيمري اتزرى غسايا ان شاء الله نصور دي دي ساغ دي ترى لوكازيون تنزر سينو سا في بليزير كو ميم دو فوار تو الموند ايسي سا في بليزير دو فوار nos frères et sœurs de l'Qvayl. On est très très heureux de voir aussi des jeunes avec nous. Hein. On voit le papa. Je m'adèque l'Qvayl. Nous avons la sagesse avec nous. Elle va nous honorer pour nous dire un petit mot. Zulflem. Ça va, mais vraiment. العسلامة ساسي صغز فافوي ذي العمار إن شاء الله هاتن توالي كان كاي لا ذيلي إن شاء الله هذه صغز فافوي ذي العمار يمولا تخيم صحة تنمير الخير دنيني أقلا نوساد أنك شوية الخيخ انت مورت واحد وايد نقلات دونك ça va faire un plaisir. C'est sûr que ça vous fait plaisir de venir ici, surtout de l'Ghorba. Voilà, d'aïni l'an. هذيك تمشطح الخيق داين؟ ايت مقلات ما هي الغربه ما زي سي ايت مقلات سي سبيسيال بيان سور تنمير تنون صحيت ميرسي دافوار اكوردي ان بيتي مو عزول فلام بونجور بونجور اخير صافا ميرسي تسير تتقن دور القبيلة اوبليجي فيدال فيدال ا نو تراديسيون توجور توجور دونك نوتر روب وي كابيل توجور كان الغرب توجور سي ان تراديسيون هاكي صحيت الى قد انا ضرب الناس بيان سور حمل حد هو هو برلوس مين بغيت الحاجه انا شبحت كامل هذا مش بحال انا شبح على الحطا هكا صحيت ازل فلوان ازل اش تحول فن وناس كي من سمات ولا تولي من دال ونسيت من قلت اش هذا اللي انا الفرحه مقرحه انا نولي دال وناس بلا دال ميد دقات الصحه هذا قاد لي غون بليزير بور نو ميرسي دت فيني تنمير تنمير تنوين زول فلاون انت قال انت قال بلي كي لقد عدي دار تدار تي في سيغيا اوا تفونك ميد سي ان غران شانتور سا مي في فريمون بليزير داسيستي ا سا سواري بيان سور اون اي اون اي فريمون هوروز هوروز دو فو ريسيفوار اوسي Est-ce que c'est Mishtah Al-Khair? Ah oui, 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 oui. Oui. Ça fait longtemps qu'on l'attendait. Donc, Surtout, on peut dire que Dil Ghorba, ça rassemble et ça, oui, oui. Et ça fait chaud. Oui, vraiment, il y aura beaucoup d'ambiance et ça va nous décompresser. Décompresser. J'ai très, très hâte pour vous. Merci. Merci, merci beaucoup. Azul Flem. تعرف لما روبا القبائل ساقي اعطيك من الصحه ميرسي اش تحول فين حول فين من دو سبات اتفرج دال والناس يتمنقلات صار روبا القبائل تستقندو ونحمل لي شونسونس اي زمراكم تسقسي غاشو لا شونسون بريفيري كينك يتحمل دوك لي دي مره لي زالبوم ينسك حملها فين اوك لي زالبوم تحملي فين عزول فلاكون عمك تيليم أقلنا ولا نجي جرزا ولا كتشني تصير السود avec le drapeau amazigh الناي يدخل الناي الناي amazigh شتو حول فوين يا ساقيا باس الفرحه نقران يدنو سا نحضر سي ام ديازنا شونتور نام قران دونك كني نوسد سي اوتاوا سي اوتاوا انت سار الله نوي نوسد ديريكت باش كنحضر قال هي دونك انا ايت ولا بلي اوبليجي هذه اللي قال قال ما دونك تولا من كذا من جيتي ديوين هذا اي سي سا جو ريمارك اوسي سي لو بروميير كي رامن سون درابو تري تري انشانتي donc j'espère vous voir me le monter très très haut pendant le concert. Houfa de mon choubalin ou de faire parce que c'est salé. Dommage. Peut-être que tu pourras en trouver un quelque part. Super, merci beaucoup. Monsieur, un petit mot pour Tedder TV. Ah bah écoutez, on est très content de venir assister au concert de Ait Menglet, c'est un très très grand artiste. Très, très grand artiste. Exactement. Parfait, merci beaucoup.
نفرح حتى 16 بد نساء نولي لونسيت مانجلات ذاين نتمني غير شحال هكايا سورتو في الكوفيد كينيا سورتو لونسيت مانجلات نتوابد ستو غاشيس صحيت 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 الزول صافا لاباس الحمد لله قلا واش تحول الفوين مساكي من سيرت تولد ايت مانجلات فرحه غطا سطاس Ah, Farhat, ça c'est la deuxième fois. Voilà, alors dans 2017, donc il a pris beaucoup de temps, 5 ans quand même, mais vraiment, on est vraiment très content de l'avoir. Ah, très bien. Merci beaucoup. Tanmir. Azul flakhunt, tu t'es levé? Strandor, c'est le cavalier, c'est le flakhunt. Zmer, mkan ndinim, c'est quoi votre chanson préférée de Delwinis? Zmer, dara tkhter. Sincèrement, Zmer, dara tkhter. Il y a toutes les chansons Inès. Il y a toutes les chansons Inès. C'est unanime. Ça fait plaisir de nous arrêter, nous sommes avec des Knesset Qbayl et ça fait vraiment chaud au cœur. Est-ce que vous voulez envoyer un petit mot à votre famille? Bah, en cas de dîner à Zulfla, on a qui est dîner à Tizmalta à Zulfla, on a signé avec votre chanteur qui est Hamla de Tanoussad de Toualir, à Tekonsaha. Tanmir. Tanmir, Tanoun. دينار عسلامه يتمن قلات غادي صباح الناس ساكنين مرحبا بالقبائل اللي كيديو سنوكلي العسلامه سنوكلي امتي مو بور فوتغ فامي الصودا عسلامي لا فامي شالا لا فامي شالال دي ميشلي قلت فو فادو تنمير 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 الزول انا سمي الزول نسى الزول في الاول الزول في الاول اش كيكم ستقندو في القبائل تعرف الناس صحيت تمام انا صحيت يكتني اش تحول فوينك يا ساكن دل ونس غتغنيها سي تري تري بيان سا دونك نسلم على فامي سيني ديجا ويت مقدت مرحبا بيا السردي الموالف هي سي لا بروميير فوا في دلوالي دادي صفا حدهم قران انوالي ان شاء الله مازال السنه ندات عاد الفارس ان شاء الله انشانتي دو ريسيفار تنمير صحي باي باي ميرسي بوكو عزول فلاونا مكتسلم عزول اش تحول فون ونس كيا Ça fait plaisir. Manuelia à Delounis. Pour la première fois, c'est tout. Ah, c'est pour la première fois? Oui. Vous venez de Montréal? Ah oui. Oui? Parce que j'en ai eu qui sont venus de Toronto, donc peut-être il y en a qui veulent les battre. Ils sont venus des États-Unis. Vous venez du Saguenay? C'est bien ça. Parfait. Est-ce que vous avez une chanson préférée de Delounis? Delounis? Toutes les chansons. Les chansons, une seule. C'est unanime, hein? Vous voulez envoyer un petit mot à votre famille? Évidemment, c'est une rivière. Là, comme on dit, c'est guerre. Là, nous c'est dénoué. Lui, c'est une magilette. C'est son préféré. Voilà. Je regarde les vidéos. Ah oui, ça c'est sûr, c'est chez les vidéos. Allez. Est-ce que ça va vous slamer hier, les bébés? Ça va vous slamer les familles. Là, je habite au Mourt, les amis, qui aiment beaucoup d'aller bien sûr. Voilà. Un petit coucou à tout le monde. Tenmir, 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 tenmir. Azul Flaouna Mkitsilim. Lebes, alhamdoulilah. Alors, c'est quoi votre sentiment de venir aujourd'hui? والله راه شي قرض الفرحه مقرا مد نسان زركيون تيجيت شناقيت قبيليت لوني سيت مقلات والله نفرحه طاس طاس مع نسالم سعدي لا سواري يقرز تنميرت ميرسي بوكو يقرز ميرسي بوكو الزول نشوف وحده دبوالنا نقلع نوساد عروس ثملات ساد وايث ولكن يقارن تاع نفرحه طاس طاس يمدن نجمعك وساقي تنمير تنمير فاش الفرحه مقران يدنو سي نظر لونيسيت مقلات دونك سي اوكازيون داير سما زري 2007 دونك سي غاسي ميديو سا بري لا بانديمي دونك سي اوكازيون دو فوار pour la deuxième fois pour moi donc c'est un honneur et est-ce que vous avez encore plus hâte que la première fois oui parce que la première fois c'est gayet donc la deuxième fois c'est quelque chose. C'est quelque chose, donc ça fait différent, mais comment vous sentez le fait que notre communauté se soit rassemblée aujourd'hui? Oui, c'est vraiment Hussein Dekwith. Je vois appeler Hussein Dekwith Mara, donc c'est ce qui manque, qui est la communauté de Qbayl, c'est c'est quelque chose. D'accord, Tenmir. Tenmir. Azul. Un petit mot pour Tadar TV. Azul Aslam. Les quatre sont magharbis. Kouna Dadir Dila. Nawardia. Aslam Manouel. Aslam Manouardia. Aslam Manouardia.
Depuis quand vous êtes arrivé ce qu'il avril. تبويضا نشطحنا ريحه تمور يعطيكم الصحه كي يعوز ربي ديستولار بيدي لام ان شاء الله نلمكم بصحاب تمور تا كنمل نشدهاكم ويلا غالون زبيره نروحن يعطيكم الصحه ان شاء الله سلامي سليمه با سميتنا كامل صح سلامي صحيت الزول عيد خان الى قيك متساعد دير اوبليجي سمحنا كان ورجعيني الزول في الاول ثلاث فغمد نمسلاي غف ماشي ذاين راد يكفو هو ماشي ذاين راد نيني غف سي سيني دو سان ساكي ايتمان قلت وين راه يكسن غف ولا ونا دو نار دي سمكتينا بحال تمر دو نار دي سمكتينا ينجا دو نار دي نين ذيغن اوي يوفان من ساعه كي راه غنخدم واثي دناوي ايوي ذاك يقيم من ذي تمر ذايا ثان ميرثيم اكمي عاوز ربي ثان ميرثيم أزول فلاون أزول فلاك كيف تيلا وساقيا سافا أول تسمع دونك كي كمال خالد خوجا سما في بليزير أجوردوي داتريسي بارمي إثماثنا كي نسقارن تملال تساد وين ثورو أسايا هذا كنزري مفرحة تاس ميدوسان سليكترا باسكي فو نوري نوتر أرتيست سي غراسا أو نو ثني غدي لدينا لن دونك يا سي هذا الوجه فلان هاد الناس نحضر وين يتويد اي با جو رومسي مره ويدي دوسان اسايا تنمرت اول تسمع ثان ميرثي ثان ميرثي عزول فلام فغادي نض كرب بوال عزول مساء الخير نفرح مجد نوسا غردا كنولي نوتر كرون شانتور ايت منجلاد نسعد دي تسويعت يدس سانو في فريمون بليزير كومون فو سونتي دو فوار نوتر بوبل كابيل اجوردي سو راسامبل اجوردي بان نفرحو كمي نوسا غردا كي مي سورتو نكونتيك سي سي ستمور تاع قلان تاعو كذا دايوغ جو في ان غو كوكو سي ستمور اكن مرحبا سلامي صحيت أزول في الأخوة أنت في السلام نبريزنتي نوتر كابيلي العسلامة سي عيت من قلات نفرحة مليح مليح إمي دي سير وذاقية كومون فو سونتي دو فوار لا روب كابيل سور لي رو دو مونريال أجوردي سي أن أونور بور نو إي بور توت لا كابيلي أكوي صحيت ميرسي بوكو ثان ميرثيم تخي تخي زونوري دافوار فو القبايل نا غار غورنا ثورا أنك شمال صدقة لولمبيا فوزالي بوغ مي سويفغ to where you live.
تسوات ثمانيد
تسمى الماكينة الناطرة الماكينة الناطرة السعر هذه التي مغاربة عندها ايوه دغام شو زمرنا الدنيا خاطر تصيب تاقي لي بيين زنزي عطاس يبغانا نروح نضرب نرى شو زندين قد يروحنا بس نبغى ثاني الثم قرانت وش كان يدي فبنا عطاس وقد ودن روح على ونسمع الصوت السلام أتي لثيك النظام إذ هي ما داسنا من مضبولة مثلا انمرت لا مزريكي في مارا في القران في بيرسي نوفمبر ديال ما نشوف مدام ديال الفلاس في السوار خصك ما نقدر من وقت ما كان ثم خير كيما السلام هذا تمثيل يضيع كل من خلال تتقرس تتقرس كما كنا نفهمون إن شاء الله Azul, c'est que t'as qui t'as nommé ? Je l'ai trompé un peu. Pour vous impressionner. Azul, c'est qui t'as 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 Comment tu te sens ma toilette nous est une kiné. Moi, j'ai grandi ici. Je suis arrivée ici à l'âge de 8 ans. Je suis étudiante. Pourtant, je tiens à mes racines. Donc, quel est votre sentiment? Comment vous vous sentez Surtout quand je suis rentrée, j'avais des étoiles dans les yeux. Vous l'avez sûrement remarqué. Donc, quel est votre sentiment face à cette jeunesse florissante? Ben, c'est un sentiment de fierté, de contentement, parce que je me dis qu'on n'a pas travaillé pour rien. C'est-à-dire qu'on a réussi quand même à donner quelque chose, aussi modeste soit-il, mais quelque chose de bien, qui a su plaire à la jeunesse, c'est tant mieux. Super. C'est le but. Merci beaucoup. Et est-ce que vous pourriez peut-être donner un message à cette jeunesse, peut-être leur envoyer un écho, qu'ils soient ici, ailleurs, en Algérie? Que voudriez-vous dire à cette jeunesse? Qu'est-ce que vous voudriez leur laisser peut-être? Ben, je pense que il n'y a pas grand-chose à leur dire, sinon de continuer à respecter, à rechercher leurs racines, parce que même si on vit dans un autre pays, l'essentiel c'est de ne pas être des racines. L'essentiel c'est de tenir quand même à ces... Je sais que l'esprit communautariste n'est pas très, très conseillé et tout, mais je ne suis pas d'accord. Je ne suis pas d'accord. Quelqu'un qui n'a pas de racines, il lui manque l'essentiel. Donc j'encourage cette jeunesse à être bien dans le pays d'accueil, c'est vrai, mais à savoir d'où ils viennent, ce qu'ils sont. C'est très important. Daniel Tech, merci pour ce message. On va le noter, on va le garder dans nos cœurs. Je vous remercie sincèrement de m'avoir accordé cette entrevue. C'est un rêve qui devient réalité pour moi. Et je vous souhaite beaucoup de longévité et de ce tour-là, Bédil Amorik. Et il y a des gens qui sont là. Merci.